Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Ing, anterin gua yo Ing. Kemana Wer? Udah yo anterin gua. Penting banget ini. Iya, anterin kemana? Dah, gue sliding di bibir. Anterin beli sempak ayo Ing. Sempak gua udah pada bolong ono di rumah. Buset dah. Emang sempak lu penting banget apa buat gua? Beli sendiri aja lu sono. Segen banget gua rasanya. Yelah, malu gue Ing. Lah, terus lu minta anterin sama gua biar supaya gue yang nawarin gitu sempak lu. Iya Ing, soalnya gua dari masih kecil kalau beli sempak mau gua mulu yang beliin Ing. Ya udah sono minta beliin sama malu Wer. Yelah, udah malu lah gua. Udah apa ayo sama lu? Kagak, gue lagi sibuk ini balesin chat cewek inceran gua. Jangan sampai dikarungin sama orang lain lagi nih mah. Parah lu Ing, timbang gara-gara cewek yang belum jadi jodoh lu. Tapi gue sebagai sahabat bagaikan kue pancong dicampakkan begitu saja. Lebay banget lu bibir kendor. Udah, gue mau ngapel dulu. Oke, kalau begitu gue cari teman lain. Neng, kok Neng mau sih balas WA abang, terus mau teleponan sama abang? Padahal kan abang jelek, hitam buluk, pengangguran. Pokoknya kagak ada bagus-bagusnya dah. Denger ya bang, cinta itu gak mandang fisik bang, dan juga tidak memandang status. Soalnya kalau orang udah jatuh cinta itu matanya buta bang. Buset, serem amat ya sampai buta. Tapi Neng mau kagak sama abang? Mau-mau aja bang, asalkan abang juga mau sama Neng. Lah, abang mah jangan ditanya mau apa kagak sama Neng. Udah pasti mau banget Neng. Kapan lagi punya cewek cakep, ngontok, biaya nol. Maksudnya abang mau terima Neng bukan dari segi fisik, tapi sifat dan karakter Neng juga bang. Udah tenang itu mah, halus pokoknya. Tapi beneran kan Neng mau sama abang? Kalau abang mah terima semua segala sifat dan karakter Neng. Gimana ya? Yaudah deh, Neng mau. Soalnya abang Toing kan orangnya lucu, terus perhatian sama Neng. Berarti kita jadian ini ya? Ya, ngimpi apa kagak nih gue ya? Coba dah tonjok abang Neng. Maaf bang, kekencengan. Kagak Neng. Justru abang bahagia ini. Rasanya pengen buru-buru kawin aja. Nikah maksudnya Neng. Ih, bisa aja bang. Ya udah, Neng masuk dulu ya. Soalnya nggak boleh malam-malam sama ayah. Iya Neng, udah malam. Kagak enak ini sama tetangga. Dah, malam belum nyipok lagi gua. Ya udah, Neng masuk ya bang. Dadah, Ayang Toing. Buset dah. Indah bener dipanggil Ayang. Ya udah Neng, Ayang balik dulu ya. Ing, ayo apa? Anterin gua beli sempak. Yakin dah, gua yang nawar. Bocah bener-bener dah. Ke pasar ngajak gua beli sempak doang. Orang mah beliin gua kek celana ciut bray. Iyalah Ing, kapan lagi sih lu badin gua? Udah pak yuk, gua mohon bener ini Ing. Ntar gua beliin baju cut bray dah. Buset dah, mana ada baju cut bray? Ada juga bibir lu cut bray. Ya udah ayo ya. Nah dari tadi kek, ayo berangkat. Ntar dulu Wer, ayang gue nelpon ini. Abang lagi di mana? Abang lagi di pos ini sama Doer yang. Jangan bohong ya. Beneran Ayang. Dengerin aja tuh suara bibir Doer. Buset, dikata trompet kali bibir gua, ada suaranya. Ya udah abang mau nganterin Doer dulu ya beli sempak. Enggak boleh. Pokoknya nggak boleh. Pasti Ayang keluar mau ketemu sama cewek kan. Terus alasannya nganter si bibir kebo. Pokoknya nggak boleh titik. Iya, ya udah bang kagak jadi dia nganterin bibir kebo beli sempak. Ya udah matiin teleponnya Neng. Enggak. Aku mau teleponan sama Ayang. Soalnya aku nggak bisa tidur, banyak laler di sini. Ya udah abang temenin teleponan dia. Lah, Toing. Heh, gua gimana ini? Buset dah, bener-bener dah. Timbang gara-gara cewek, gua minta anterin beli sempak sampai 2 hari ini kagak kelar-kelar. Ngapa sih bibir kebo dumul aja kayak ikan lele dimpanin tokai? Bacot lu tombel kebo. Udah yo anterin gua. Ntar gua bagi dana lu buat nyelot. Wah, yang bener lu ganteng. Ini baru saudara gua. Ayo kemon. Iya Ayang, pokoknya cinta abang cuma Neng seorang dah. Ah, gombal. Ing, anterin gua cewek di HP ayo. Ntar gua upain buat nyelot. Lah, yang bener lu Wer. Apa-apa? Nyelot? Ayang main slot yang judi itu ya? Kagak. Kagak boleh. Awas aja ya kalau sampai ketahuan aku. Kagak Neng, kagak. Lu parah banget Wer, mainnya slot. Apa-apaan lu? Gue lagi diiming-imingin permainan setan. Lo coba itu, ngapa jadi gua yang... Oh, jadi bibir kebo. Coba aku mau ngomong sama dia. Halo, ngapa? Bibir kebo. Lo dengerin nih ya, pakai bibir. Jangan pernah coba-coba ngajarin cowok gue jadi online. Awas lo, kalau sampai ketahuan, abis lo gue garang bibir lo. Buset, asal lo tahu ya. Udah sana luar, mengganggu kemesraan gue aja lo. Asli sakit hati gua. Awas lo, Ing. Halo, kawan serungkatku. Ada saldo nganggur apa? Udah gatel pengen nyelot ini. Itu suara siapa sih yang trak-trak becek? Kok ngomongnya minta saldo sih? Oh itu orang gila yang. Dia emang suka begitu. Kasian dia gila gara-gara selot. Jadi suka minta-minta dana ke setiap orang yang ditemuin. Buset, siapa Ing yang gila? Oh, pokoknya kamu jangan main slot ya sayang. Awas aja ya, kalau sampai ketahuan, aku bakal putusin kamu. Aku nggak mau lagi ketemu sama kamu, titik. Iya sayang. Lagian abang juga nggak tahu mainan apaan itu. Apalagi yang kata orang main slot-slot itu. Ih, kagak banget ya, jijik abang. Buset ya toh Ing. Mati ini gua woi. Woi. Bener-bener dah toh Ing, tega bener sama temen. Dikatain gila demi pacar. Temen macam apa lu Ing? Buset dah, bener-bener dah toh Ing. Tiba gara-gara cewek, gua sampai dipitnah ini ya. Lebay banget, pakai segala pura-pura kagak pernah main slot, pret dut. Tumben lu Birbo sendirian. Mana temen lu yang lu banggakan dan lu sanjung-sanjungkan itu? Buset, Birbo, apaan tompel? Bibir kebo. Wah, kakak. Tompel ikan sepat. Lu dengerin ya. Temen kagak guna itu mah. Asal lu tahu kau, gue yang tiap hari di chat cewek kagak pernah gue ladenin lantaran gue lebih milih temen. Iya, gue hampir lagi mati tadi dibekep mulut sama hidung gue. Sama wer, gue juga sering di chat sama tante-tante, tapi tetaplah gue ladenin. Soalnya enakan itu sama nasi. Dasar tompel ikan sepat. Buset dah, gara-gara cewek ini gue jadi kagak keluar-keluar ke tongkrongan. Malah tangan gue udah gatal bener ini pengen nyelot. Gue telepon dulu ah. Halo Mer. Iya halo. Ini siapa ya? Buset, bibir kebo, sombong bener pakai kagak kenal sama gue lu. Maaf ya, saya tidak kenal dengan Anda. Buset, dimatiin. Wah, gue rasa dia marah nih gara-gara kemarin gue fitnah. Waduh, parah ini mah gara-gara cewek. Gue harus punya gertakan ini biar gue kagak dikekang terus. Wah, pas banget cewek gue nelpon. Halo Ayang, Ayang lagi di mana? Abang lagi di tongkrongan, Neng, main slot sama temen-temen ini. Apa? Oh, jadi selama ini kamu bohong sama aku kalau kamu cuma pura-pura nggak tahu main slot. Iya, emang apa? Neng, dengerin nih ya. Cuma gara-gara Neng doang, abang dijauhin sama temen abang. Gara-gara Neng, abang kagak keluar-keluar rumah kayak orang perumahan. Terus gara-gara Neng, abang kehilangan teman sejati abang. Ingat Neng, cuma teman sama saudara yang mau gotong mayat abang nanti ke liang lahat, bukan pacar. Oh, jadi abang lebih mentingin teman abang dibanding Neng. Jadi abang gak sayang sama Neng? Sayang sih, tapi kalau kayak gini caranya, Neng tuh membatasi abang dari segi kebebasan dalam silaturahmi dan menutup pintu rezeki abang. Yaudah, kita putus. Jangan. Jangan apa? Jangan ragu-ragu maksudnya. Yaudah, kita putus. Oke, kita putus. Wer? Ngapa? Yailah, agak asik banget lu. Biasanya kalau gue panggil udah guguk-guguk aja lu. Kemana duer yang selalu ngatain gue gigi maju? Lu siapa sih? So kenal banget sama gue. Buset ya, gue minta maaf Wer. Gara-gara cewek, teman sejati gue sampai jadi korban fitnah. Oh, gue baru sadar Wer, kalau teman lebih dari segalanya dibanding pacar. Makanya Ing, jangan jelek-jelekin sahabat demi pacar. Iya, gue minta maaf Wer. Saldo ada apa itu? Buset, kagak. Enak banget lu ya. Abis gue dicampakan langsung minta saldo. Ayolah kawanku, Mayong lagi gacor banget ini. Lumayan kalau JP buat beli sempak sekarung. Iya juga ya. Ayo dah, kita gas Depok. Ini biar duer yang sesungguhnya. Waktunya kita memborong sempak. Maling gas Ing.